Esaki ta algo ku nos a eskohé pa no hasi na e momentonan aki. Ya kaba den lei bo por kobra rioolheffing, pero a disidí di no bai na e direkshon aki. Mi ta kere ku durante covid un di e aspektonan, durante e pandemia un di e aspektonan positivo ku nos por a hasi durante e tres lunanan ku nos fronteranan tabata será, tabata kolektá data. I durante e periodo aki nos por a kolektá e datanan tambe di e kandidat di awa ku ta yega na RWZ i Bubali. I esaki a ilustrá ku e 70% di e awa ku ta yega akinan ta bin di e sektor tantu di hotel, kondominium i tambe restorantnan. I di e forma aki nos a krea e fórmula ku ta bai kobra anan pa e operashon i ya den futuro si otro gobernantenan disidí di bai kobra pueblo esei ta keda na nan, pero na e momentonan aki nos ta kere e mihó struktura ta pa kobra e usuarionan kuminsá e suna mas hopi di e loke ta trata RWZI-nan. Kon ta pensa di kobra nan? Atraves di un heffing tambe? Esei ta e aspekto ku ta wòrdu deliberá na e momentonan aki. Tin algun senario. Unu, bo por kobra na e hinka esaki den e den e airline ticket. Dos, bo por kobra esaki na frontera. Òf tres ta kobr'el den kualkier un di e heffingnan, sea e environmental levy òf e tourist levy ku tin kaba. Dus na e momentonan aki E proceso pa asigna unda ta bay cobra concretamente ta wordo ta wordo traha riba dje atraves di e huristanan di departamentonan di gobierno. Cifra den mente caba cu tin mester di dje pa cobra pa asina ki haci e RWZI nobo posibel? E manera mi a bisa, pa e RWZI su operacion mester di 20 dollar pa turista, e cantidad di turista, esey ta e cifra cu tini, e business plan cu a wordo traha riba esaki y awor e kinanan Mester warda pa wak kon ta bai kolektá e fondonan aki konkretamente.